This is Sri Lankan English. Let's translate. Malli bus ekak giyada? Den bus ekak thiyenawada? Kochchara welawak tissida inne metena? Metena indan town ekata kiyeda? Den me balmu. Malli bus ekak giyada? Etara etanedi kriya padita mulima dagattene yata yanawa gena go. Etara api meka thiyena widirma ahanna ba. Bus ekak giyada gena thiyena widirma ahanna ba. Eka adahasa. මේ විදිහට ඉංග්‍රීසි වලින් කියනවා. සිංහලෙන් තියෙන එකෙම ඉංග්‍රීසි වලින් එහෙම කියන්න බෑ හැම එකම. එතන පහු කරන් යන්නේ. එතන බස් ස්ටොප් එකේ කවුරු හයිද? එයාව පහු කරන් යන්නේ. එතන අදාල් ප්‍රොපෝෂන් එක තමයි ෆාස්ට් කියන්නේ. එම 2 කියන එකක් නිකන් කියනවා. උගලන් දන්න උදාහරණකින් උගන්වන හින්දා go to the town. Town එකට යන්න. Go past the town. Town එක පහු කරන් යන්න. එතන මේක අතීත කාලේ ඉස්සරහා ඩිට් එන්නේ. සාමාන්‍ය ඉංග්‍රීසි මේ ඉගෙන ගන්න මූලික ඉගෙන ගන්න දෙයක්. Did a bus go past here? Kriya karan bus ekata thamai. My brother, did a bus go past here? Naththa oka tawath vidhi prakash karanna puluwan. Did I miss the bus? Api ilama balum. Dan bus ekak thiyenoda? Thiyenoda inna kene have has walk rada adala hada thai. Potak thiyena. Do you have a book? Dan api dennek inna kene bus stop eke. Api dan do we have a bus now? Ilama kochchara welawak tissey metara innoda? එතන අදාළ වර්බ් එක තමයි වෙයිට් කොච්චර වෙලා කියන එක ප්‍රශ්නහ WH question වර්ඩ් එක how long කියන එක. එතන වාක්‍යයට තමයි I have been කියලා වර්බ් එක අයින් චින්. මම එක උදාහරණයක් දීලා දිනවා. I have been doing a job for 3 years. මම රස්සාවක් කරන අවුරුදු 30. අන්න ඒක වචනේ වාක්‍යයට තමයි ඉන්නේ. එතන I have been එතන ඔයා අතින් දාන you have been. Have you been? How long have you been waiting here? මෙතන ඉඳන් ටවුන් එකට කීයද? කියගෙන ගාන ටිකට් එක ගන්නවා how much තමයි ඒක WH වර්ඩ් එක එතකොට ක්‍රියාපදයෙන් නේ වාක්‍යෙ එතන ටිකට් is 50 rupees ටිකට් එක පණයි ටවුන් එක to the town මෙතන ඉඳන් from here එතන ටිකට් ප්‍රශ්න 50 එක අයින් කරලා ප්‍රශ්න හදන්න ඊසේ ඉස්සරද තමයි how much is it how much is a ticket to the town from here එතන ඔක්කොම කියන්නේ did the bus go past here do we have a bus now how long have you been waiting here how much is a ticket to the town from here